sikinam program nenyon. Karibu. She was a sister to Gideon Kiprotich, Mary Abigail Cheptoo, Blessings Cherotich, Stephanie Chepchumba, sister-in-law to Mercy Kirui, and aunt to Alia Chepchirchir Cheres. She was a grandchild to the late Mr. and Mrs. Cheres Tuimising John and Mrs. Rhoda and late Richard Miting. Christian life. Dorcas was an active youth and committed Catholic faithful of St. Luke Catholic Church, Chemaiben. Late Dorcas underwent the catechism class and she later qualified and got the sacrament of baptism on 29th of January 2005. The sacrament of baptism was administered by Father Samuel Karanja, who then was the parish priest at St. Mark Catholic Church, Litein. Her godmother/sponsor being Ruth Chirchir. On 19th of November. Amoche awekchi Jehova kongoi, ak amoche amwochi tupchenyon che nwach. Kongen che nwach kole kokichome, ako kochomech akine zaidi ak kokosanechkei. Ne ningeng'olole tugul komiten kasit chekomi, kokochin choronokchik, nipirchi simoit en call, kotile ak kobirun ak video call. Koborun ele mi, ak komwoun kole kiboiboi, kimi ak choronokchuk, ak koborun ichek tugul, ak koborun kasit neyoe che nwach inyon. Koboiboenjin kasinyin. Ako kokiboiboenjini akine. Ole mi che nwach inai ile kichomin kora, akot komebuse kechomin che nwach inyon. Rute netala. Ak kemwochini Jehova kongoi amun kokokimitech. Yeah, kongoi. Tumsifu Yesu Kristo. Netai, alenen pole en che nwach. Kingebirwo simoit kele kakoye kerichek che nwach, ko kiami oret awendi Eldoret. Awege immediately ak acontacten bamong'o alei nyon kerwai, kale kaye kerichek che nwach. Kikishughulikan en che nwach. We tried our best, but kiangoit betunyin, kot ko kale Kiptayat betunyin ko kinotok, ko kiyoni kounotok, ak kelech che nwach koruto netala kityo. Kikichome che nwach, kokitestai kechome che nwach, mautu che nwach. Alen pole kityo. Pole. Pole. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Nawekchi Cheptalel ak ane kongoi ne kokokaikaech. Komamong'u ale asobe. Amun en Cheptalel ko kworosob ak atyach che nwach ale rute netala mam. Nebo oeng, nawekchi kongoi chitugul nekitoreton, nekitoretech kemi en uinwek. Nawekchi kongoi babatab che nwach. Nawekun kongoi Baba Gideon, kichome look, ichome lookyuk. Komot kobirwon lakwani simoit kobirchin babanyin zaidi. Kongeng'alal keng'olole kidogo kole konu baba. Komokobirwon kila kobirchin babanyin. Toku kele kochome babanyin mising. Nawekchi kongoi Gideon akine. Nda kikiweku sobetab che nwach ko kiweku Gideon. Kishughulika kabisa Gideon. Kilabatat kabisa. Kwal kerichek che kali. Ne nawekchi kora kongoi Kibet Kevo. Kongoi Kibet, kiitoretech kabisa. Ng'woninwek chekokikas ko koikas akinye Kibet. Alen sikotoretin Mungu Kevo. Hautakaa hivyo. Mungu atakubariki kabisa. Kimokenoe kele manenyu. Kikibur tugul kong'eten kowo lakwet sipitali mpaka kwo lakwet. Meng'etu kounondon Kevo. Nawekchi kora biikab kokwet kongoi. Chekonaitu kokotonon ak lookyuk. Kongoi mising biikab kokwet, ongetebi kounondon sikotoretok Cheptalel. Nawekchi kora kongoi choronokchuk. Choronokchuk tugul en ele bo, atinye choronok chechang, ako kwaker neung'wong. Abigails, nawashukuru kabisa, mulisimama na mimi. Kiosoiwech kabisa. Tabitas, mulinisaidia kabisa. Mongen okot nda komoko choronokchuk ko komosobe. My colleagues chukotonon koboto my colleagues teachers. County, Kericho County mzima, kotonon koboto sikotoretok Jehova. Natwekyi kora kongoi colleagues cheyobu ofisitab waziri. Kongoi mising, kiotonon koboto. Kinoitu sipitali omiten, kiotoreton kabisa. Metin autyen chorwenyun Miriam, nekingokas kole mioni lakwenyun kolobot ak konyokibur tuan. Kongoi Miriam, kiitoreton kimotosobe. Kongoi. Nawekyi kora kongoi mama nenyunet nekisoiwon. Kongoi, kongoi mama kisoiwon. Matin autyen kora kanisenyon kongoi. Kanisetab Catholic, especially Chemoiben St. Luke's, chekitonon koboto. Kiosochiniwon lakwet ako matokomukak. Alio sikotoretech Jehova. Maton amwa chechang, alei Chenwach koruto netai. Chenwach ko lakwet nekiachame, kimochamdoi Chenwach. Mami betut nekiabir Chenwach ale kayai makosa. Ot kongeleon kayai makosa nan koyai lakwanan komayan kabisa. Chenwach ko ki lakwet nekitam ko advisenin ko. Kitam koleini kokibur komie sikeyoiwech harusi tugul. Ko rahisi ko ngokatiech Chenwach makosa kobwat ng'alek chekitam komwochini ko. Alechini Chenwach ngonyoun kat Jehova mam. Ngonyoun kat Jehova kabisa ngorirenin we Chenwach. Ngorirenin we mam Jehova. Ngonyoiwon kat mara ndakikimi ak Chenwach kakokimotoe chon. Ko kikatiach akane ale koyachikei Chenwach boisienyin ngamun koangoek. Nibuch Chenwach kimotinye makosa. Baorioni biikab kokwet Chenwach. Kimotinye makosa age tugul lakwenyun. Ngonyochi kat Jehova Chenwach, kongoi. Matun amwa chechang. Ruto nemie Chenwach, my baby, I love you. I will miss you, my baby. Go well. Dance with angels in heaven. Thank you. Bas, alen nafasi ni awekchi Cheptalel kongoi amun kakomuktewech, ko nguni kemi kaa reu. Nafasi ni awekchi kongoi kaniset, ak awekchi kongoi kiboitinikab Jehova. Kotomo tang'alal, amache Kefo kemi tuan ireu. Kefo, simama. Bas, simama hapa. Nan ondeon kwenet ireu. Ondeon kwenet kou kikondeon yukinye. Bas, kijana ndani ko alifanya mzuri. Kijana ndani ko kitelel kabisa kobotech kabisa. Kijana ndani ko kijana neming'in. Kinasisi kokot mami kwandeon. Aaron. Alen kalabat uyan Aaron. Aaron, itinye kijana. Hata nilishukuru kwa hii kijana. Tulienda mzuri. Kikibe akoi Narok. Kiashangaa ngutien kijana nito ale matindoi simoit, manam simoit akoi keit Narok, akoi keker Chenwach. Kin ko kakeit yuno, kwo kinandet school koni ak kityon. Nda kijanaekab nguni, ko kitoite ak kolul ng'echeretab karit, ak kowasta simoit. Ko kitor awirte aker konda, awirte konda ale aker kijanandani kotindoi simoit nantach, lakini ngoribin Kamuktaindet kounon. Matin koboun tugukab ng'weny kou simoit. Kongoi, awekun kongoi kabisa. Tesun Kamuktaindet kenyisiek ak kenyisiek ak wekun nondo. Kiachamin kabisa amun boisiet nekiyai. Nawekchi kora kongoi. Oamune tugul. Eng kainutikchu ko Kevin Arap Ngetich. Echek chu ko kimi Narok ke supportini our brother here, lakini komamukak. Amache ale kityo kongoi en biik chekitoretech, from biik chekikonech karit, biik chekibiru simoishek koteb kole une Chenwach. Kimwoe kongoi. Amache awektechi kongoi neo zaidi ko Gidi. Amun Gidi ko nekitelelwech echek tugul. Ki making sure Gidi kole kikinyoru kiy age tugul ne kimokchinigei. Ko ki echek, ko ki ot lakwani Chenwach. Abwati kikicheng'e kerichek overnight. Sunday on the, I think it was, and speak up. Kaikai speaken up. Namemuche ot ibirchi chito simoit isichi message. Ko yan itindoi shida komuche ketoretkei simabit ng'alek cheu chu, lakini kongoi. Thank you so much. Those are the tributes chekabun family. Ak amache number 48 sikebe komostab in-laws briefly. Number 48 yenye iko kwa program. Mutubet yun, number 48. Anan kityen non kingen. Nindoiwon en kotugul, ariboten oreng'ung, amun kibendoti twan. Indoiwon, indoiwon Jeiso, indoiwon betusiek tugul, si asibun kotugul. Mwechinin sobondonyun ye kabwa nyalilwogik. Maiwei ye kimi twan, inye kamong'unenyun. Indoiwon, indoiwon Jeiso, indoiwon Jeiso simabet. Indoiwon betusiek tugul, si asibun kotugul. Indoiwon ot koit betut nekakeskei usisiet, ak ibukwon biikab kong en olimbo kipsengwet. Indoiwon, indoiwon Jeiso, indoiwon Jeiso simabet. Indoiwon betusiek tugul, si asibun kotugul. Kongoi mising. So, amache kebe ng'alalutikab in-laws, amache kikoin batiemitab Dorcas. Batiem wa Dorcas en yemi. Ilosunot Jeiso, ilosunot kokeny. Abaibai en kasari awekchi Jehova kongoi nekokokaikaech. Kokokaikaech kot ko ngunon koketulian. Awekchini Jehova kongoi en ripsenyin. Kongoi en napasini. Mutyo kaboker, mutyo, mutyo bokerisiekchuk tugul, lagokchuk tugul. Mutyo, mutyo lagokchuk. Mutyo lagoi. Yon itinye shida, mwoin kamatisiekuk. Yon itinye kit age tugul, imwochi. Matiyai kityo ile tot kekasan en gaa. Kikosin biik tugul komi gaa. Biik tugul king'et en gaa biik. Yeiywei babang'ung, ko matiywei komet, ocham siri twan. Anan ko batiemin ne ane. Kibwone konyun si nyamutin ot iwe. Mutyo, chepto. Kas tuguk chemwoe biik. Telel ak ikas tuguk. Ak iker babang'ung, ak iker kameng'ung. Obwat, ong'atwech lagok en lagok. Lagok yon itemi gaa ot kou kamatit iborchini simoini kong'ung'et. Abore biik tugul itinye chorwet siborchi ng'alek chemi simoit anan imwochi ilei mi anom kole. Ko mutyo, motinye ng'al. Kinakas iman, ko kialabotu won kiabunu ndegeit, kotatu koi ale iman o, koratu kele mi ICU in lakwani. Kiakutuny ak asa ale Jehova, rirenwech Jehova. Ko kiakoit kenyisiekab Chenwach. Chenwach ko cheboityo nekotilil nebo kwong'ut. Kotilil kabisa. Toto boisien kou nondo. Anet inetwech look. Ak imwochini babanyin ile lenen kolenen lakwanino. Matile komokong'ololwon. Ing'ololchini nan omi tugul kouon kichokeni osinyen tibik. Kemwoe ng'oliot nebunu olin Chepkomo olin. Karokas ii? Kaikas Anet? Kamatitab lagochu, okas. Lagokchuk akichek, ong'at che kong'otwok chekwok. Lakere alak toloe mongen ot ale mochokoronik chu kait anyole, oh, akinye. Lagok, okarokas olon. Makilenen atorokta kotom koit. Ko koakoit en Chenwach, koit kenyisiechon, kemwoe pole kabisa. Pole, kibwote kipkoyap ko Chemwach amun ko lakwet nekomie. Ilosunot Jeiso, ilosunot kora. Ongikatkei tugul o. Ko amu ng'o? Ko nan awekchi Jehova kongoi ak atoror kot amun kayumet nekakoyumech en betut nebo raini. Ngandan kimi en ng'wonindo, ko kakile owekchin Jehova kongoi en kit age tugul nemie anan ko neya. Ko kiwekchini Jehova kongoi. Ko kit nerube yoton, amwoe pole. Pole en Chenwach. Pole kabisa. Pole Kaboker. Pole. Kingekas kong'wanit any iman, kikioroken kabisa. Kikioroken akobo Chenwach, lakwet necham kemi tugul ak kekere kobaibai ak kikosengei. Kimokimong'u kele tot koit yon koit. Ko kilen kityo mutyo. Mutyo Kaboker. Mutyo family neng'wong, mutyo kokwet ak konyitenik tugul. Ko pole kabisa. Kokikosengei Chenwach. Ko kaka chitugul komi oret olebune. Ko kobun yoniton Chenwach. Kelenen pole. Ak kemwoini lagok tugul, barnotik tugul, kele matata otil shortcut, kimwoe ng'alek, keng'olole. Mabete choronokab chitugul. Itepsien ile ng'olyondoni kouni, ng'olyondoni kouni, sikowolun. Isob sobet nemie. Kasari kesobe sobet nemie yekitepsi, yeiku chito netebe ng'alek, ma nesisingei sikotil kityo. Ko alen pole kabisa, mami ng'olyon ne tamwoe. Kami biik chekakibwan en Kipkelion any, kamoche kotelelso ak komwa akichek pole. Kakibunu ole loo nea Kipkelion. Otelelien o ak omwa pole kityo. Kipkelion. Familia kutoka Kipkelion tafadhali. Toek chekabun Kipkelion. Tuseme pole. Haya, well done. Well done. Netupcho ak Anet, well done. Ak Sophia. Amache kechaktaen kou nondo, ak kochomwon. Sophia ako wapi? Nyon, nyon Sophia, yo nyone Weldon. Ana ing'alalen yondo Sophia? Ilosunot Jeiso, ilosunot kokeny en kasarta neu noni. Alelen kityo pole en Chenwach. Kingekas Chenwach, kibunchi kwong'et. Kilen kityo pole, mami kiy nekeyoe, en kakoit betutab chito kisirchi Jehova, komami kiy nekeyoe. Alen kikotuch akine setani lakwet simang'ach kutit kong'wongchi choronok kole alyonen. Ko uu noni, uu noni. Komokingen oindet nekiter. Kelen kityo pole, mami ng'alek alak chetakemwoe. Mutyo we Anet. Mutyo, ongemuiten we Anet. Asante. Mami kiy nekeyoe we Bomuru, ongemuiten kabisa. Chitugul kwendi en ng'wonduni, mami chi netebye. Bas, kongoi. Bwana Yesu asifiwe. Losunot Jeiso. Nan aib nafas ini awekchi Jehova kongoi en saisiek chu kokeityi. Nebo oeng, amache amwa ng'oliotab mutyo. Nanyun nebo family, amun ang'olole kwa niaba nebo family, kilen pole en abule. Lakwani uyon kaokas ak ole kakisirta. Nekotemenech echek tugul ot kingekas ak abwat togochitab Chenwach. Ot chito nekimesikyi iker Chenwach okatke tuan ak iker en pichait non. Among'u ale ot murenik chemiono ak ano ot olimbo Mombasa ko kokere ine kole ko lakwet. Nekinabwat ot akane ak ale kowo Chenwach ii? Surait non kararan ii? Ko kananyoker any en pichait any koteswon any zaidi. Mami kiy nekemwoe. Amoche kityo awekyi sigikyik kongoi. Sandanin, Charles, Anet, kongoi amun kiorib lakwani. Ribet any iman nekotok, ot en chi tugul neikere en pichait inoe ile kiribok lakwani. Kimong lakwet, kikisich ak kerib. Mami ot alamet ot kiten nda kokeker. Lakwet nekotala, nekininyoru ot en Litein, kingong'olole abule notuiye en Litein, kotindoeningei konyone tikikyet yu. Kiale ngwai moe kori torire, tolyonen, en boiboiyet buch yon kotuiye ak abule. Kotemenech lakini mami kiy nekemwoe, ingen Kiptayat tugul. Amache kityo awek kongoi en chi tugul nekotoret boisionito tugul. Kaokas komwa sandanin, kakomwa bichu toretet kong'eten olin kokakoyayak tugul en olimbo Narok, en toretet nemwoe bichu. Ak kokiker toretet, amut kai kongebwan yu, kekere kokwoni kora, konyitenik komiten kibagenge ak kai. Mami kiy nekemwoe, kilen kityo sikotoretok Jehova. Chi nekoitoret kai, chi nekoisochi kokwoni kobur tugul kibagenge. Ak asome ale totestai obur tugul, kimiten takebwone, asikobit kikaikaike ak tupchosiechu choket. Lakwani kotala kabisa. Kerkei ak kamet, kerkei ak kwanda. Sandanin inonyon, Charles, komatinye ng'al kabisa. En gaa tugul, ketekisi sandanin. Amun chito muungwana kabisa. Ko konyo konomchi any abule kora werit Gideon en boisionik ak tolosiet nekararan. Mami kiy nekemwoe, kilen kityo toretech Jehova tugul, ak komut Chenwach kwo emye, ak kelenen kityo ngokaikaech Kiptayandanoton, echek chekokeng'etu. Anibuch, ko ng'alek ko chon kamwa batiemisiek chon kole, kakong'olole chi en yu ko among the youths, o kakaiden, kamwoi iman any koborchi imanit youths kole oret ko ainon. Anibuch kochang tabusiek lakini maton kelyanen okwek. Ongemwa, kakile a problem said is half solved. Ngobirok Kiptayat ak kokaikayak. Kongoi. Kongoi mising. So in all in-laws, we really want to recognize your presence. Miten in office koyob toek ofisitab waziri, representative, office, kutoka ofisi ya waziri. Amache ichoku tai yu. So representative koyob ofisab waziri, ak amache representative kobun yekoen kasit Chenwach Loita Lodge, kosib. So kama uko mbali, jaribu uweze kukuja hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kotomo ang'alal komiten biik chekoyob office. Josephine, Miriam, yes. Mara komi chi age netomo aker nekoitu nguni. Miriam. Oh, yes. Nan amwa ng'oliotab pole en kabetetab Chenwach. Pole, Annet. Annet kiyae tugul kasit en ofisitab Waziri Florence Bore nekamwa kole pole, mosikyi konyo amu en boisiet nekotindoi en Nairobi komosikyi konyo. Kemwoe pole. Josephine. Wacha naib nafasi ni kobit awekyi Jehova kongoi amun en ripset ak kandoiset nekakondoisechi agenge agenge en echek kot kemiten ireu tugul sikobit kemwa mutyo. Moche aib nafasi ni kora amwochi, amwa en gaa ireu ale mutyo mising en nyasutiet nekobit en kasarta nekomokibwotyin. Koruman Chenwach en kasarta nekotakomakat, kotakemokchingei en family, kotakemokchingei emet kora, kokimokchingei en Kenya mzima. Lakini ele kokoit keleini Jehova mutyo. Kileini mutyo mising en kit nekoyaak. Annet ak shemeji, amoche aleok ngokaikai Kamuktaindet ak koribok ak kotestai kokimitok nesir kokong'ot lagok Jehova inendet en kasarta age tugul ak family kotugul. Acher pole chebo waziri nemosikyi konyo kou kakomwa my colleague, amun tambuoni Annet mising ako soiwech ak ine. Kamwa mutyo mising amun katinye boisiet nekao. Pole kora chebo our colleague Miriam ne kamanda kidogo lakini ana representen Annet. Nam pole kora chebo chair nebo board kamiten Nairobi komasikyi kora konyo Ruth Sang. Gideon, kisoun. Kotestai Jehova kokimitin en boisiet neyoe, tai pole chebunu Scholar kora en Light and Life Studio. So mara aibe nafasi nekoi, amache ale kityo kotoretok Kamuktaindet ak kewekyi chi tugul kongoi. Mubarikiwe sana. Asante. Nilisema Loita. Yemoib nafasi neng'wong obwan tai yu, akoitoi. Loita Lodge, tafadhali. The Abigails. Representative from Abigails. Mtu kutoka Loita Lodge akuje hapa mbele. Yon nyone nebo in Abigails. So nataka rafiki ya Chenwach atangulie. Nimemwona ako hapa. Huyu ndio mwenye alikuja naye hadi hospitali, wanafanya kazi pamoja. Waweze aseme rambirambi zake. Karibu. Kikurenon Chemweno Karen. Kokiyoe tuan. Aleni family pole. Asante. Bwana asifiwe. Alen betut kora nemie neu inoni nekokochop Jehova asibit kimuch ketuiyen tugul en gaa ireyu kemwa ng'oliotab mutyo. So on behalf of Abigail Group, nemiten chair lady nemaimuch konyo, kakibwan ak treasurer ak some few members chemiten batai ireyuno. Ko kakebwan Annet asibit ketonon tugul kibagenge. Mutyo mising en kit nekoyaak en Chenwach. Kakebwan asiketonon tugul kibagenge ak kemwa ng'oliotab mutyo. Amache amwochi Baba Chenwach alenjin ngotoretin Jehova ak kokimitin. Kakemwa ng'alek chechang ak kele kochamin Chenwach nebo iman. So ko sikonyo Jehova ak kokimitin ak kokonin kora kalyet ne inegen asibit imuch itonon ak lagok chetakomiten. Gideon, amache alenji mutyo Gideon. Kikenai Gideon en kasarta nemoe ko kakwo let yon kidogo kotiengei ng'alekab biashara. So amache alenjin Gideon sikotonon Jehova kora, kotonon Jehova kokimitin. Annet, tuko pamoja. Kichomin. So ngwo Chenwach banda netala, ngoru netala, mutyo neo. Kongoi. Kongoi mising. Kaketar nekit grupishek the major ones. Wany mi Bwana B, advocate? Bwana B, anan ko chito age tugul nebo septet, kama Lily yako, Cosmas, chi age tugul nebo that group. Mkuje museme pole kwa niaba ya hiyo kikundi. Tabitha Group. Mi chi neyobu Tabitha Group? Si Cosmas alikuwa pahali? Naomi? Aya, kot komomi, ko among'u ale umesema pole zenu. Ko en Lemenyishek, amache akoi Philip Koech, Bwana Philip Koech, kwa niaba ya Lemenyishek, ako recognizen Lemenyishek chikiko. Bwana Philip. Ana Philemon. Philemon Koech. Philemon Koech. Lemenyishekab Charles. Mami? Philemon Koech. Akonye kora chito neyobu Tabitha Group, akonye chito neyobu Septet Group. Bichon kamwa ko mami? Lemenyishekab Charlie age tugul nemi. Naona Naomi amesimama. Karibu. Karibu. God is good and all the time. Netai, ko nin andounen ng'oliotab mutyo en family nebo Charles. Ateleli nekata grupitab Septet ne Gideon ko membayandenyon, ak nekata Tabitha Group ne Annet ko membayandenyon. Chenwach, I think everybody in this village, everybody who got in touch with Chenwach, kokuitos kole ng'o ne kokilusen. Ane ko totondet en koroni, lakini Chenwach ko koboiboenjin chi tugul. Ko ngoyobu kasit anan koyobu town anan wherever, ko ngonyorun koboiboenjin torochin. Kit nekibokokchini kap Charles, ko siko, may God fill the gap that Chenwach has left in your family in a special way. Otherwise, kongoi, biikab kokwet ak chi tugul nekokotiny kap Charles en kokoikoisiet ak whatever support. Kongoi. Miriam, kakur Miriam from korepresenten county. Losomakat ak tugul alo amune. Netai, ko nakon mutyo on behalf of county government, Department of Environment and Natural Resources, ko kokimiten ak the brother nebo Chenwach en ward, Kapkatet ward, climate change. Mutyo mising biikchok. Rest in peace, Chenwach. Thank you, Mariam. Kabit in Lemenyishekab Charles. Ye katar komasan, awendi. So miten in, yekisomanen Chenwach en Bomet College, katindo tiendo. Tafadhali, nafasi ni yenu sahi. College nekisomanen Chenwach. Mkuje mtupe wimbo. Mwarakishe tafadhali, sikebe komostab administration, ketarate speeches. Wenye watatupea, wataongea wa mwisho ni Rispa na Joel Chumo komwoe vote of thanks ak kokon their remarks sikikoiten kwo kanisa. Kakileon by 1:30 we need to be giving to the church. So amache wakeepen time, so nataka nipatie nafasi college wachukue nafasi yao. Kongoi mising. So, alen olombwone membaek chebo Bakhita College, ko nen aibe ane nafasi ni ale mutyo mising en family, friends, ak biik tugul chekakobwa. Ama ale mutyo mising. So, Dorcas ko kingen kabisa ko a very active member nebo nekibo college nekikimi. So, en amache amwa history agenge nebo Dorcas, ale Dorcas ko ki chito neki very active en sukul. Kakesomonu kele kingen kochop chapati. So amache atestify en yu ale nda nguni inyon Bakhita, ko ki Dorcas ko kichome kochop chapati. Totun kong'et principal nenyon kowal kainet en catering, ketindoi different types of chapatis. So mi chekikuren carroted chapatis, mi chekele Swahili chapatis, lakini kiaketo nekikuren Dorcas chapati. So ndo ngenyon Bomet chito inyone Bakhita ak iteb ile Dorcas chapati kekonin. O kimeto legacy nekararan Dorcas. So amache ale kongoi mising. So these are the members chekabwa, chekamuch kobwa. Amache aib apology nebo the principal, takonyone, tesetai exam nguni en college. So ko katakokonye kotakowekta exam. So mi oret konyone, lakini imuch kochelewan kidogo, alen akakokon apology nenyin, lakini mi konyone. So tesetai exam, so ngesochin kora chetesetai en exam, students chekibunu Dorcas. So these are the college members. Alen tor akochini agenge kityo nekata chekat. I'm very happy takomi ne the former student representative neki president nekibo Chenwach. So tor alenchini kong'alal inendet, mi yuton ela. So karibuni sana. Bwana asifiwe. Ningependa pia kutoa rambirambi zangu kwa mwenzetu Dorcas. Ni kama hatukuwa tumeamini ameenda, lakini tumemwona hapa. Tunasema tu, rest in peace Dorcas, tulikupenda sana. Na tungejua angefika hapa, maybe could have shared a word. But Dorcas ni ule mtu alikuwa jovial, ungejua hata maybe ako na kitu inamsumbua. Juu hakuna siku aliwahi kaa kama ako na stress shule. She was that jovial girl. Kuna kazi tu tungeshare shule, si yule mtu atakuambia umeniweka nifanye kazi gani. Angefanya tu kazi yote. Alafu alikuwa anampenda brother yake anaitwa Gideon. Tulimjua Gideon tukiwa shule. Juu alikuwa anatuambia tu, "Brother yangu Gideon, brother yangu Gideon." Na tumemwona yeye. Alikuwa anasema tu, "Brother yangu Gideon ananipenda." Na anatuonyesha mapicha. I don't think there is any one of us who don't have a picture of Dorcas. Kila mtu ako na picha ya Dorcas. Ungeona tu status ya kila mtu college, amepost Dorcas wakitake tu a selfie or something. Juu ni ule mtu angeng'ara tu vile alikuwa anafaa. You can just see that the eulogy. She was just a decent girl. Angeng'ara, akwambie tupige selfie, Bdijo, tupige selfie. Juu ki chito nemie Dorcas, tunasema tu pole sana. Mwenzetu pole. Maybe ni Mungu, sijui tunaweza sema nini, lakini pole Dorcas. Rest in peace. To the friend, Caro, Winnie, Mercy Bishop, those were the close friends walikuwa wanashare more. I don't think if she ever said or shared anything with you, but if she did, pole sana Caro. I know you talked with her up to the last minute. Na hatukuwa tunajua angeenda tu hivyo. Pole sana Caro. Mungu akutulize. Na ni hayo tu. Poleni. So, alen inendet ko nekimi tuan most of the time, moker inye kaek emotional zaidi. So, this is the girl nekitam komi tugul kong'eten. So, pole sana. So, asome keib nafas nekiten kabisa, nyoiwech kat kidogo, 1 minute, kotieso. Aya, DJ, if you have the song, you can play with us. industry by and by. Wacha tujaribu tu. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. There's a land that is fairer than and by faith we can see it afar. For the Father waits over the to take us to the dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and the weary shall sorrow no more, not a sigh for the blessing of rest. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We can see In the sweet by and by. For the Father waits over the way to prepare us a Thank you very much. Kongoi mising. Kainet Raymond Rotich Peter. I'm a trainer at Bakhita College. Kioneti Chenwach ini. So, alelen pole sana. Gideon ko kikinoye tuan en biashara netam kiyoe. Kakokabiangei ak bitet yutet any. So, thank you very much. Thank you, Bakhita College. To tinye memories nebo your student. But kikomanda Chenwach almost a year, lakini bado mnamkumbuka. Twashukuru college kwa kuleta rambirambi zenu. Chitab kokwet, amache akoi mama kwa niaba ya village. In the sweet by and by. Ya nyone mama, amache asomin village elder, Bwana Bor, kobwa tuan, sinyokong'etwon director nemiten ak kirwokik, sikebe final vote of thanks, ketarate. Mr. Bor, tafadhali. To our bountiful Father. Miten Mr. Bor? Nimemwona. We will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, in the sweet. Netai amoche amwochi Jehova kongoi en saisiechu kokenyoru tugul kibagenge. Nebo oeng amwoe mutyo kap Charles. Amwochini family ni tugul mutyo. Kinyo konyun Chenwach yekimi prayer day Salia. Ak koleon konyokotin mebatie. Ale amune netupcho ak Mercy. Koleon kikonyo, ale omio ng'o? Koleon ibore aywei Jehova atien. Anyikan ine. Kole kichute gate, komi watchman. Kole abure en orit. Alechi ak ane kero, ibure any asitun besio ii. Komakibwan kalon inye, yon karikyany komenyomwoun. Koleon inyomwoun kabisa, nyomwoun ine. Amwoe mutyo en lakwani. Mutyo. Kap Charles. Annet. Bichu tugul koker bichu tugul kabwa ireyu. Mwoe chitugul mutyo. Ingwonyin noton mugulelwekwok konai kole kokoru Chenwach. Ak koteben kalyetab Kiptayat konyek chekobo Chenwach chekotam okere, oker kalyetab Kiptayat. Nibuch komotinye ng'al, mutyo en lakwani. Tam kochobwech chapatisiek en kokwet ngoit yun, Kole kemoche achopun nee batiem? Ale mo chekiame, koleon ochobe. Ko mutyo, sikoyai Jehova chemiachen. Asante. So amoche akoi Gilbert kwa niaba ya church kusema pole. Ak asome kirwokikyok tafadhali, kakileon omi batai yun, ako kor kang'et village elder ko neng'wong program. So amoche onoku tai yu sikechaktaen. Bwana Rotich. Ongilosun Jesu Kristo. Ongilosun kokeny. Ne naib nafasi ni, ak ane awekchi Cheptalel kongoi. Nekakomuktewan ak komuktewa kokwek tugul kebwan kepchei nyikisini. Amache ang'alal nekata St. Luke's ama kwa niaba ya kanisa. Amache ale testai kanisa komwae mutyo en Chenwach. Ak kemwae tugul kele mutyo. Ak kemokyini kwo ele mie. Among'u ale kimokyini tugul kwo ele mie. Kimokyini anan makimokyini? Kongoi. So, koit yon, amache ale kongoi kwa niaba ya washiriki chekabwa ketestai tugul, ko kongoi. Thank you, program. Sawa sawa. So atoroti boisiekab kokwet. Chamwon ang'et David Mutai, nekata boisiek tugul, sikor kotar boisiek chebo kokwoni tugul, ak heshima nekikoini Bamong'o. Mi former MCA ko director nebo kakile Waine. Kibore Rotich. Aya, alen naib nafasini nekatani, nekata konyun tugul, ak kokwetab Meturi kimugul. Alen netai ko kiwekchini kora Jehova kongoi en boisiet nekokakoyai sikemi yu tugul. Aibe nafas kora ale pole mising kap Charles Juma, kap Cheres kwa jumla konyitenik tugul, ko mutyo. Mutyo en lakwani kakimut en kasarta nekatatakemokchingei. Aleni pole mising. Bichu, toku tugul kinetekei kele machame setani mieindo. Ko bichu ne ui sikesich yoityet. Kou lakwanan koker. Ko atepto ko noton non kaomwa tugul ne kotemenech kit nekiyoe. Kou yon koibwatite, ko kwabwat akane, ak obwat chitugul nemi yu kole kokewelit. Ak asome biik chemengech, kakomwa ne kijana ni koba barak. Ongeib jukumu keng'alal. Lagochu ko king'omekitu kabisa lakini kiim Chenwach kit kiten. Alein kisipto. Isipte ng'olyo kou yon kakimwa. Pole mising amun bichu ko kikoyai kasit kibelelik nemokilen kotosindoni ng'o ne. Ko ain keng'olole kobo toek ine ra. Ko kakile kou lakwanan ot, ko kika en vision nenyin ko kikole anyoteche kot nebo kwong'ut. Okere ole setani koreben biik chito nemie amachamchin biik amani. Ko kobun yotok kityo amun mami kiy nekilenen kasindan bichu. Mami kiy nekasindan chi kokwet. en tekisto netindoi bichu. Ot kamet kotemenech kit nekikimwoini amun kotangimwoindo ano. Maton kejaribunan suicide, any suicide. En biik chemengech, kimokchinokei lagochu. Matibet maisha yako. Komamoche tamwa yondo, amoche ale kongoi kora en boisiet nekokiyai tugul en oino kikoito toretet. Kongoi en biik tugul chekoit. Ak ityo kele kityo pole en kai. Chitugul kikere emet kele nyone ropta, makimoche kemwa chechang. Asante sana en cooperation nekokobit. Kit age tugul kele ino ngondo Jehova. Ak ongetiengei Jehova kityo. Mami kiy nekwabwat kosir ne. Ongetiengei Jehova en kit age tugul kityo kikoin amun makelolomikoni amami kiy nekiyoe. Mutyo mising Arap Juma, mutyo toek, kila mtu. Asante sana Bwana Aaron en boisiet kora nekoiyai en yu tangu konam ng'alechu ko koitoretech nebo man. Ko matinye ng'al, kikurenon David Mutai, retired. Bichu kemi tugul ine en yu, kiyokchinigei tuan. Asante sana. Kongoi mising. So amoche aib nafas ini akane amwa pole nenyun kwa niaba ya my family ak konyon tugul komugul, all my sisters ak biik chenekiten. Ane ko the next fence. So amenye Ng'otwani Meto. So ko pole family, kimi tugul kibagenge, amoche akochi administration. Ako kokakikonon akoi saa 7:30, otinye kityo 8 minutes. So ngetoretkei kityo kemanagen that time sikikoiten kwa yun. Karibu. Okay, Bwana wetu asifiwe. Ilosunot Jesu. Mutyo mising en kokwoni. Namwa mutyo kabisa en family, namwa mutyo mising en kokwet tugul ak en konyitenik chebo gaa tugul chekoyob olelo. En kit nomwoe kityo agenge ko kin last week en kasitab oeng komosany iman keripotinon kele kabit ng'ala. Keleon okot chokun ine matitot ile omoswai kebwan kakaikaet comfort en yu. Nibuch kingitune kokas kikorom ine nekitoret Jehova ak sautik kikochin saet asikokochi kalyet ak kotulian. Nibuch ko kikorom kasit mising. Ko kit nomwoe kora ko Chenwach ino kibaibai, kibaibai ine. Kininyoru ine kotorochin kobaibait kolian kole namna hii. Kobate kityo kit nekibit kityo kouon kikichor, chorset nekikireben kabisa bein. Ki chorset. Amun yon tom kotoko maisha ne soso, ko kikoromit yotet. Kelelen pole kabisa en yonito. Kit neo kekere kele tuguk alak, mae tuguk alak, tuguchu alak komoe encourage en barnotik. Encourage kikochi kotikonutik chemuche kor kait yonito, kenoe kele encourage. Nyolu komi encourage asikitikon kinet. Ko sikotoretok. Ko nibuch ine, komamoche awo olelo mising amun saisiek chekaba. Akat komostab serikali kora pole kabisa. Ak konyitenik cheloen chemaimuch koit oli. Nibuch ko kemwa ne tuguchu koromen. So amoche amwa kityo ale pole, ak ityo ketestai akoi kiskote. Aleni kityo matinye ng'olyon. Ng'wany mi village elders alak yu? Otonos en yon asikobit omwa pole kot komi. Ko amoche akochi kirwokindet asikotestai. Ko nibuch ko Billy Bor kainet, village elder nebo komosi. So kongoi mising, kirwokindet. Karibu. Kongoi. Losnot Jeiso. Losnot kokeny. Kamach kechakten kakoker weather ko kakomach kochenchen, ako kimoche kikoin kanisa nafasi neyome. Kokeng'alal yu konye. So, amache anamen kirwokindet ni komwa pole, Iriku Rotich nebo director, former director Rotich, inyon ta ireu. Anna Karen, Oh, sawa. Karen Director Rotich, nyon tareu, ak Mutai nebo program officer education, inyon tai yu. Amwa kirwokindet rekun tai sikechokchi. Sasa, God is good all the time. Naib akane nafasi ni amwa mutyo nekata nenyun ak meng'ik tugul chebo Roronya sub-location. Ko kikimi kong'eten, so mamoe nafas neo, kimwoe kityo kele mutyo manyo. Karibu Mutai, sikechokchi ngunondo kora. Okay, thank you so much. Ko yan kaokas, kainenyun ko Mutai, anendet ne atelelchini konetik chebo ECD en komosi bo Bureti ak en Kericho. Madam Annet ko agenge en konetik chebo ECD, ako chang konetik chemiten ireu, ak akere ale mayome time kerecognizen. Angen kora ale mi konetik chebo KNUT, ko angen ale yon mi Rob kotare komosan ak Mr. Sang. Nibuch amache amwa ng'oliot nebo mutyo mising kobun konetik tugul chebo Kericho County. Kokomwa ng'oliot nebo mutyo kong'eten kabit ng'alechu amun Annet ini ko chito ne very active in terms of toretet nebo biik ak kikotoret konetik chechang. Ak amache amwa kabisa ale mutyo ko kiko affected amun ireu ketinye konetik oeng, Madam Annet ak Madam nebo Litein Primary kora konetik chok chebo ECD. Amwoe ng'oliot nebo mutyo mising. Ami yu kora kwa niaba nebo His Excellency the Governor nebo Kericho County, ne agenge en choronok chebo gaa, inendet ko Dr. Mutai, ako ingenkee mising ak this family, ak nesire ko Gideon, neyoe boisiet neo, ak kikonyo besho kot koker boisiet nebo Gideon, ak kotanyone oin bo en Harambee, kotanyone kora raini, lakini koyokwon komwa kole mwaitewon ng'oliot nebo mutyo, ak amache akon ng'oliondonoto bo mutyo, ak kakokonon His Excellency anan koyokwon ak 20,000 nekale kikochin the family kotoreten boisioni. So touch pole nebo His Excellency the Governor Mutai, ak pole nebo konetik tugul chebo Kericho County, ak kelenchini family nebo Annet moomoki, mi Jehovah kobotok. Teachers will visit you maybe over the weekend to bring their condolence. God bless you so much. Thank you. Amen. Kongoi Bwana Rotich, ak ikatwech gavana kora ak le kimwoe kongoi. Mutai Rotich, oro director Rotich. Anthony, karibu, sikechakte nguno. Kongoi program en nafasi nekaikonon. Bwana asifiwe. Alen antounen, alen pole en abule. Charlie ko kikisichei tuan. Charlie ko kikibur tuan. Kitam komutwon Bomorien Chepwakan, nyokibur en yu. Amache alenchok pole Annet, pole chekitupche tugul, ak alenchok amokwok chemiach. Kakeng'alal chechang akobo msichana nono, ak ongeng'ololchinikei. Yon kicheng'e justice kebendi kenyoru kirwokindet, pastor, mwalimu, ng'o, makitile ng'alek en haraka. Amache alenchok mutyo, ane kekurenon Anthony Rotich, kainet nekinaat kekurenon Kipterter, a former MCA nebo Kirenget. Ako en saii ko a director nebo Retirement Benefits Authority. Kwa hivyo chichon kiriretairen otomo kelipanin, ii chorwenyun ngunon, sikekonin nambainyun, tami shida alin bo Nairobi, atoretok. Kongoi, amawekyi kanisa, ale kanisa kongoi, kakimi tugul Kapkatet olin, ako kakiker sautik chekororon. Amakwok chemiach. Asanteni sana. Kongoi director. Samwa akane pole nenyun, ko mara mi kirwokik chemiten kwenunyon. Tonon ole mi. Mara mi kirwokik chemi kwenunyon, anan mara mi MCA nemi kwenunyon. Any politician nemi kwenunyon, mami. Naib akane nafas ini, samwa ng'oliotab pole koityi Kap Charles, Kap Cheres kwa jumla, kokwet, kanisa, ak choronok chebo Chenwach. Kimwoe pole kabisa. Koit nyasutyoni en oret nekosindanech, lakini kiyan kityo sikwo Chenwach komie, ak koruto komie, ak ketestai ak maisha. Nibuch ko poleni sana. Kokwet kora, amwae nafas ini sawekwok kongoi Chemoiben kwa jumla, toek, ko kokekerok toretet nekotoretech en nganasani, kemwoe kongoi. Kokeker chomyet nebo Kap Charles, chomyet nekobo lakwani, ko kakobor ot lagok chekomiten tugul sukul, kelenchok kongoi. Kang'alal chito nong'olole kole tinen nguni director. Ko kotom itil kit chito, isom toretet en chorwanong'ung'et non nekit ak inye, en sigindenong'ung'et ak pastandenong'ung'et. Ongesharen kiy age tugul neiimin, ngo ming'in anan ko oo, isharen ak chi, kobitu nee solution. Ko nibuch, komomi kiy nekemwoe, kilen kityo pole, pole sana. Mamwoe nafasi neo, amoche kityo awekwok kongoi. Sasa ngomwa ng'olyon kautyen agenge. Nan amwa, amwochi kongoi in a special way konetik chebo ECD, mi madam nekokotonon ak Madam Annet kotebi en yu kong'eten kabit ng'alechu nebore Madam Mercy, amoche amwochi kongoi en tuyoni. Kakonyo treasurer nenyon nebo union nebo ECD nekibore KUNOPED, nekekuren Joyce kong'eten Kedawa, amoche arecognisen ak amwa ale ngoberur Jehova ak konetik tugul. Otherwise, poleni sana, ngotoretok Jehova. Thank you. Narecognizen kityo biik kidogo chemi office of governor, nasema asante. Kikonyo governor akoi kaa reu. Ako kakonyo raini kora, konyo komwa ng'olyotab pole. Kilenen kongoi. Manager Salian, kerecognizenin kora. Upper Hill School nekisomanen Chenwach, kerecognizenin kora. Chemoipen Secondary, kerecognizenin kora, Chemoipen Primary, ak institution tugul chemi ano, chemi area ininyonet. Kelenen tugul chekemiten ireyu chematakesich nafas ine, pole. So, program amawekun sitesta sikechakten. Asante. Kainutik chuk ko Wesley Mutai, Assistant Chief nebo Chemoipen yuto. Ako kale Madam Chief, mwainewon kai pole, ako kakokilgei kot koit karo. Poleni sana. Sawa sawa. Kongoi, kongoi administration for your time. Ak kemwoe kongoi en ng'alalutik tugul. Makemwoe, ketestai. Rispa? Rispa, where are you? Rispa? Ak Joel Chumo. So icheket kokonu their tributes ak kotesta vote of thanks. So kor kakikoite koba kanisa, ko kaketar ng'alalutik tugul chekobo betutab rani. Sawa sawa. So Bwana Juma, komae mi support nekotindoi sukul, kobwe nyo receiven. Rispa, tafadhali. So, pole kakeweke kora nebo oeng, mara kakiib nafas neo, lakini makesom kele onyoiwech kat. So, kakikere ropta mara kolo ole kebendi, kole mara sip kemande. So, kami kiy ne kiten nekokiibu, the students ak staffs chebo Bakhita College, ko kakon support kidogo, komatekeityi kebwan amut en bei. So, kitinye something small, amache kokonok inendet, it was, ikoiten en taro 16,000. Thank you very much, ak kelelen pole. So, takelen pole. Sawa, Rispa. Ilosunot Jeiso. Alen ale ng'atut nemie kouni, amawekchi Jehova kongoi. Inendet nekakomuktewech keitun saisiek cheu chu kemi kechomegei. Nebo oeng amache amwa pole kabisa en kapshemeji. Komur mutyo mising. My sister Annet, pole kabisa. Mami kiy nekemwoe. Kit namache amwoe kityo, amwoe chekitupche ak young mothers ale kityo mae si kotuitos lagok ak kong'alal sikobit komawek ng'alek cheibwoti en mugulelwek chwak. Mami kiy nekeyoe. Takomi le kikiserndo chenwach, ko kotakisoru. In fact, betut nekikimwowon, kikimwowon betut nesibu kingo kokakoumisange. Kobirwon Gideon. Leon Gideon, "Auntie, imi ano?" Ale, "Amiten Nairobi." Leon, "Kakobit ng'ala." Ale, "Kalyan?" Abare ane mwowon chebo Chepseon amu kikibendi kambo okot nebo Gideon. Amwoe inendet chebo alenchini kabare ane karobe, tomo obe kora. Kole achicha, kimiten Narok. Male kalyan maarorwon. Abare atoru komabwone rwonik. Amwoe kityo biikchuk alenchi achicha, makonyone rwondo nan alabat Narok. Kiba kebur iman ak kerib chenwach kokos. Kikirib chenwach kokos nan amwok. Nda kimi kong'et lakwani ko kitong'ete kabisa. Kikilgei Gideon kabisa. Sikoberurin Jehova Gideon. Kilabatat Gideon kemo kemo bakoech kobendot ak babanyin kocheng'ote kerichek chekimoe kerutyi chenwach ak koit kerichek choton. konyorchi Tenwek Hospital, kakoba Litein, koba Kaplong, korwai mpaka Tenwek, baadaye konyor kerichek chondon. Kerwai kora kele mayam takemoche alak, ako makomi sipitalishek chu tugul kerichek. So we had to call Nairobi, biik chemi Nairobi, choronokab Gideon kora. Kolenchi yokwech kerichek, kikimi tugul akot shemeji Joel. Joel nemenye ru kekuren ng'o Joel? Joel, yeah. So, kotoretkei kabisa tor koit kerichek chukano. Kerutyi Chenwach ak konam kokos Chenwach. Alei my sister mawendi any bakach any arip. Kerip tuan kotor kokos Chenwach. Kerip lakwet is kokos. Kokos any iman. Kingakerutyi kerichek choton, ketokonu any nini kakotokos lakwet, kakomieit, kakonam kochil konyek. Keboiboikitu nia. Yaani kokiorokese daktariek amun kikikosen commotion kidogo, kole kaikai koba kwonyichukan amun kikiboiboi echek kekiku excited kele kokos lakwet, komoe keonwech. Kesom kele makebwone konan kemuiten kibur en bii ak kebwone en time koit saa 7 kebwone makechutu en in. Kikirwai echek kobwa kekere, keit kokatwo Chenwach kerwai. Kikirip Chenwach kokos, ni matokomukak. Chenwach ko ki lakwet nekimie kabisa, nemongen okot kitun alei kamenyin beswe my sister ndibwoti Anet, ale nda kimoketupche we Anet, kikonyo Chenwach konyunet, ketuiye any ak Anet. Nda kimoketupche ak atinye werit neon en Chenwach, anyone koito korap chumo, kirori Anet. Ko en iman, kimie lakwani, en biik tugul chekiker Chenwach, kimie lakwani nemomi nekerkei kabisa. Kitam alen lagokchuk, kole amobur kou Chenwach o lagochu ne. Lakwet netilil, kiune kot, kingonyo konyun kiune mpaka kurure. Kiachame lakwani kabisa, nikoch kingochop chapati, kingochop nee, she was such a good soul. Yaani momi kiy nekeyoe. Kokangopangan Jehova kole obune yuton, kemuite kityo, muiten my sister. God has a purpose for everything. Kiang'ololun kemiten ireu kabisa alen muiten. The last minute sikwendi Chenwach, ko kiran kosoben echek. Koleon daktari kemi yoton, kole makoekyi lakwani wendi. Komakany amwoi my sister, kiarirchi mugul, kiarir en kityon ak aunye kabisa, amwoi Kevin, kikimi ak Kevin. Alei Kevin, bakoleon daktari mekosobe lakwet, ongekere kokakotwek. Koleon Kevin ngemwoin kityo, alei matin kemwoin, ngemuiten we Kevin. Kevin ko that boy nekikimiten tugul in ireuno. He is such a good boy. So, kemuite kounon any ak kokeskei Chenwach kounono. Amae amwoi kora mama nenyunet pole, kiseret mam nia amun kotomo ot kosirto Chenwach ko kikimi Chepseon funeral nebo kot wife nebo my nephew Gideon. Kemwoe kele kakosirto Chenwach, kiseret mama, kolabat mama kabisa. Koitu ireu konyo kolenjin Bomuruch Joel, tom kosirto Chenwach, ong'alal ak Anet. Kong'alal any ak kong'ololchi mama, alen mi Chenwach komie, kiribe kosob kityo. Pole mam, simuite. And amamwa kora, mi cheketupche ireu tugul, kina Eliud, kina all my sisters and brothers. Mamwok pole, ak obwan tugul ole matokobit nafas ong'alal, amwa kityo on behalf of you, amwa ale kityo poleni sana my brothers and sisters. Angen ale kochame Chenwach biik tugul. Ak cousins chebo Chenwach tugul kora ko poleni, sisters chebo Chenwach poleni. And miten, sijui kama Dr. Kamau yuko karibu. Kitoret, kijaribunen kabisa kotoret Chenwach kabisa, daktari non kabisa, ndakimi kong'et Chenwach. Lakini matakomukak. Kanyo Dr. Kamau? Okay. Pole tu, daktari alijaribu sana. Ine kit netomo amwa, mami kit namwoe we Anet. Ngemuiten kityo shemeji, mlijaribu sana kuchunga mtoto. Kikilgei we Bomuru kabisa. Kikilgei kabisa, kikilgei chitugul kina Joel brothers, brother-in-laws chebo Anet. Kibwa kabisa every day ko kimiten sipitali. Kakoit okot Joel kina David. Mongen kainaik lakini kiomi tugul lakini kiokilgei kabisa Bomuru. Kitok kele ochome my sister kabisa. Ngomi yu my sister ki omiachen kabisa, ngotoretok Jehova ak kokimitok, kiotonon ak my sister kabisa. Aleni my sister, ba kou chotupche tugul ak bichu. Kongoi kora amun kiotach my sister en ireu kochame kabisa en muguleldo agenge. Mamiten kit age netomwoe, amwa kityo Chenwach. Ndandan koibakaktech kounon, iru komie. Mautyen kora amwochi kongoi Stanley Kitur, kiitonon kobotech kabisa, kiwekun kongoi kabisa en tuguk tugul chekiitoretech ak ile kiitononde. Ak chitugul nekikonyo. Miriam, nimesahau. Kongoi Miriam, you are our sister. U nekitupche tugul, every time ketinye problems alan ko tuguk chebo boiboiyet kemiten tugul. Miriam, ngobirun Jehova sister. Kinyo Miriam en Nairobi ak kinyekeruiye tugul. Kongoi Miriam, ngobirin Jehova. Kuna madam anaitwa Judy, matin autyen mamwoun kongoi. Judy, rafiki wa Annet. Nomiten Siloam Hospital, alan mekomi Siloam. Kongoi kabisa, kiobwan amusu kemo. Kongoi mising en biik tugul. Chenwach, rest in peace. Gideon, ngotoretin Jehova. Kongoi. Ker weather konyone, kakemwa chenwach. Chenwach ko chenwach any iman. Ot ndo kikitere ne kechon kitere, ko shemeji-nyun nekawendi en yu nguni, nengen ng'alek tugul. Tulikuwa na yeye mpaka mwisho. Tulikuwa nakimbia huko na huko na my brother Charles. Ko matinye ng'al chechang mising. Chenwach ko kakemwa chenwach. Chenwach ma ko chenwach any iman. Ko matinye ng'alek chechang. Another thing nomwoe ko biikab kokwet and relatives tugul chechoket. Amwoe kora kongoi en kinokas ng'alechu, kebwan tugul kepchei ak keng'ololchinigei. Ko matinye ng'al chechang mising. Biik tugul chebo Ukina Chiefs, amwoe kongoi kinokas, kingemi olinbo Tenwek kebirwech en Narok, kebirwech kelenchech karot oli. Kemi Kapkatet, kenyortoi biikab kokwet kakoit Kapkatet olin kora. Oleok kimwoe kongoi siketeswok en komoswek tugul. Ko otherwise, I did not have much to say it, but only to say all those things God knows. Thank you. My name is Joel Juma. I am the elder brother from Jeres Farm. Ko matinye ng'al chechang mising. Akere weather kakonyo, kakemwa ng'alek tugul chebo chenwach, chenwach ko chenwach. Ki yon kakoit kaa yu, ko chenwach any iman. Alikuwa anaanzia huko mwisho kwangu huko, akipeana mkate na sukari. Ko chenwach, rest in peace. I do not have much. Thank you, Aaron. Hata Aaron, siwezi kusahau vile tulikimbia huko na huko. Thank you. Thank you, thank you so much. In our last page in our program, kokami appreciation. Appreciation to Kevin Kibet, Auntie Rispa Meeting, and Nicholas Yegon. Ko bichono ko ki first response team chekibur en komasin bo Narok until the demise. We have Dr. Joe Kamau, toxicology doctor, nekinyoe Chenwach. We have Peter Langat, nekimiten en, is a daktari en olimbo Longis, en olimbo Narok, nekimi ak bichu. And the now, an entire Narok Referral Hospital. All family and friends, thank you so much. So, amache aib nafasi ni atach Gilbert aendelee sasa kwa upande ya kanisa. Gilbert, amkaribishe, mangen yoketitoi program. Ye kainam inai ile ikure ng'o. Boiboiyet ole mami rirek ak ng'wonindo tugul. Ole mami rirek ak ng'wonindo tugul. Kakikurech echek kebe tugul. Kakikurech echek kebe tugul. Kebe tupchenyun kebe, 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 kebe. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Kebe tupchenyun kebe, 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 kebe. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Kurech en kwandanyo, kurech Jesu Kristo, weritab cheptalel, chito kou echek. Weritab cheptalel, chito kou echek. Kakikurech echek kebe tugul. Kakikurech echek kebe tugul. Kebe tupchenyun kebe, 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 kebe. Kebe, kebe kap kwandanyo. Kebe tupchenyun kebe, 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 kebe. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Kasarta nekimi kong'ering betusiek, ikilgei en banda, isten chorirnotet. Ikilgei en banda, isten chorirnotet. Kakikurech echek. Kebe kap kwandanyo. Kibendi Kipsengwet, emetab boiboiyet, ole mami rirek ak ng'wonindo tugul, ole mami rirek ak ng'wonindo tugul. Kakikurech echek kebe tugul. Kakikurech echek kebe tugul. Kebe tupchenyun. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Kebe tupchenyun. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Kasarta ne kimi kong'ering betusiek, ongikilken banda, kisten chorirnotet. Ongikilken banda, kisten chorirnotet. Kakikurech echek kebe tugul. Kakikurech echek kebe tugul. Kebe tupchenyun. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Kebe tupchenyun. Kebe, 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 kebe kap kwandanyo. Eng kainetab Kwanda ak nebo Werit ak nebo Atondoiyet ne Tilil, amen. Ngomi mieindab Kiptaiyandenyon Jesu Kristo ak chamyetab Cheptalel Kwanda, koboto kibagengeitab Atondoiyet ne Tilil ak okwek. Tupchosiechu, amache awekwok kongoi okwek tugul chekarobwan en betutab raini, asikobit kinyon kikaikai biikab kai, asikobit kinyon kemwa pole, asikemwa pole akobo tupchenyon nekokibet en betusiek tuten chekokosirto. Kimache kebe taitab Cheptalel en nguni, kesom nyoetab kat nebo lelutik, amun ngebendoti en ngwenduni kimuche kelelchingei, bendoti en ngwenduni kimuche Cheptalel inendet. Kemoche kesisingei kiten ak ong'alal ak Cheptalel isom nyoetab kat nebo lelutikuk asikobit sautik alak tugul chebo betutab raini cheikoitoi akobo kai, kotilil atondoiyeng'ung. Amache kesisingei kiten ak keng'alal ak Cheptalel en yon imi. Ang'ong'chini inye Cheptalel Kamuktaindet ak okwek tupchosiekyuk, amun karacholwoken mising en kabwatutik, ng'alek ak boisiosiek, ak amun mayai kou ye imoche, karacholwoken, karacholwoken, karacholwoken mising anegen. Kounoton kasomi Maria neiberurot, berkeiyat kotugul, malaikaisiek ak chetililen tugul, ak okwek tupchosiekyuk, osomwon en Kiptaiyat Cheptalelinyu. Ngorirane Cheptalel Kamuktaindet, ngoisten ng'okiswokyok ak koitech sobondab kochulyok. Kwondo, kisome rireneng'ung. Kisome rireneng'ung. Kwondo, kisome rireneng'ung. Kisome rireneng'ung. Nyoiwech kat, lelutikyok kochang. Kisome rireneng'ung. Nyoiwech kat, lelutikyok kochang. Kisome rireneng'ung. Kristo, kisome rireneng'ung. Kisome rireneng'ung. Kristo, kisome rireneng'ung. Kisome rireneng'ung. Nyoiwech kat, lelutikyok kochang. Kisome rireneng'ung. Nyoiwech kat, lelutikyok kochang. Kisome rireneng'ung. Kwondo, kisome rireneng'ung. Kisome rireneng'ung. Kwondo, kisome rireneng'ung. Kisome rireneng'ung. Nyoiwech kat, lelutikyok kochang. Kisome rireneng'ung. Nyoiwech kat, Lelutik chok kochang, kisome rirek. Ongesa. Cheptalel kwandanyon, kiwekun kongoi amun kayumech en betut nebo raini en yuton Kamuktaindoni. Kimoche kekas sirutikuk chekaipongonwech en betutab raini, nekisome kele asikobit koteben mugulelwekyok ak iborwen boisionik en ele kibendoten Kiptayat Jesu Kristo. Kisome iberurech yekitesetai kemuitoi Kamuktaindoni akobo en ng'alechuton chekokoyaak. Kisome chondo tugul en kainetab Jesu Kristo ne Kiptayandenyon. Ongetelel kounoniton, matkongetoboten asikobit kekas sirutiet agenge. Kikosen Injilitab Mariko, kurgat 13, koitet 32 akoi 33. Ako mami chi nenae akobo betunoton anan sainoton, akot malaikaisiek chemi kipsengwet, akot werit kobaten Kwanda ineken. Oripsen anyun, okenisien ak osoe, amun mongen yeiku nee. Logoiwek chemiach chebo Jesu Kristo. Ongetoboten any. Ongilosun Jesu Kristo. Kanyon ireu ale sikokeron biik amun kokase kityo sautit en yun kami amun uon kourit ako katerech emaisiechu. Ko atinye kamong'unet ale karokeron okwek tugul. Bwana asifiwe. Ilosunot Yeiso. En betutab raini kewekchini kongoi Cheptalel amun kakoyumech en betut nebo raini. Kimokingen kele tatun keitu en betutab raini en koiton en betut neu niton ak sait neu ni, kobaten Cheptalel inendet nepongoni. Kotomo atestai, amache akon pole koyob batiriondenyon nekatanyolu kemiten tugul. Kangeng'olole subui en kanisa, ko kale wendi tuyet nekokakur bishop en Sotik. Ako kamwa kole yesib ketar alobotu. Lakini kangibure kora en ireu tai ireu, ko kakosir kora baruet, kosirun en simoit chon kibore message, ak kole otestai asionyo karon anan ko koyoit. Amache ongenyochin kat inendet amun chang boisionik cheyoe batiriot ako batirisiek chekitindoi ko tuten. Ko kabakaktan kolenchon tar boisiet amun yon kowo kobokokyin chito ne toreti inendet. Kwane noton, ongilosun Jesu Kristo. Ongilosun kokeny. Amache awekwok kongoi okwek bichu tugul chekarobwan en betutab raini. Kokobwan kora, oin kora kong'eten ngokabit ng'alechu kokotam obwone oibu ng'oliotab pole konyo koiton. Ak obwone kora oamdechinikei en koiton kora. Ak obwone kora otien ak biikab koi noton nekonu kokoikoisiet. Amache awekwok kongoi okwek tugul. Mising ko en harambee nekikakiyain ko kiyai komie ako kiking'olole ak chito age oin nemi Tanzania, chorwa nenyun. Ko kibirwon besio koleon komalo oin. Koleon mi chorwenyun wei nekosirto. Kole kipongoni kekonor. Ateben ane chutam ko chechok, chutam kobo Kenya ale miten harambee au? Koleon makimwoe ng'alekab harambee en oli. Kole yon kakobit ng'alek cheu chon, iyoe chito konyeken ak itar boisionoton. Abare ateben kora sole, atateben ng'alek alak chenomekei ak toretet, komamwa chetinyekei ak toretet. Kamache amwa nenyi, kamache amwa ale amache awekwok kongoi. En Africa, biik chetoretikei ko biikab Kenya ne. Ne ngobit ng'alekab sukul, koumikei biikab kokwet ak koyokto lakwet kwo sukul. Ngobit ng'alek cheu chuton, kotoreti, mami kiy neyoe family, yoe biikab emet. Amache awekwok kongoi en boisiet nekoroyai kong'eten nginam boisioniton. Ngoberurok Cheptalel ako mong'etu kounoniton. Kakeng'alal ng'alek chechang, nekatobwoti ot en yu ale amdaet nekakwamda biik komakotilu kiy takotes katikista kotakwamda kokeny. Mi chepyosok alak chekang'alal en yo, ak komwa ine ng'alek ine kole ele nyolu kiburto, ak ole nyolu kebenditoitoi, ak ole nyolu keng'ololchindoikei. Ko kaaker choton ko kakok amdaet. Kakok amdaet chu kokakeng'alalanu, bakoik amdaet kora chukaking'olole en betutab raini. Amache awekchi kongoi bichoton, ako makere kotaamdoi alak chetokosire choton. Nekamenam choniton, inai ile kariwe buch, amun ngotko kekonye katekista sitakomwa, komara amwoe. Ongilosun Jeiso Kristo. Amache obe onam choniton. Ongilosun Jeiso Kristo. Onam chon kikemwa kong'eten oin ak chebo betutab raini, onam choton. Ongilosun Jeiso Kristo. Amache kityo awekchi kongoi ne ineken family kora en boisiet nekokoyai kong'eten kingobet tupchenywan. Amache kityo alenchok obur en saet asikonai Cheptalel inendet ole ikerto komosta nekomiten Dorcas. Mabokoktok buch, amache obur kityo, oripse ak okenisye ak osoe. Kokonok Cheptalel nafasit noton nekoyoe lakwani, kokonok kora kobit age neimuche koyai nafasit noton. Ongilosun Jeiso Kristo. Kamwa ane, kale oripsen ak okenisyei ak osoe. Omwa tugul o. Oripsen, okenisyen ak osoe. Omwa kora. Otomoche taamdae chon kora, ako ni kakisomoni chondo. Kamwa sirutik chebo betutab raini kole oripsen ak okenisye ak osoe. Kobwone tuguk chekororon. Bitu nyokokere Cheptalel ele komiten Dorcas. Amache awekchi kongoi kora kanisosiek, mising ko kanisosiek chebo reu kotomo amwa nebo Catholic. Amache awekwok kongoi. Kon otesetai obongoni kong'eten kingobit ng'alechu, ko koan kobir pichainik bichu mengechen ak konde mtandao, anan konde Facebook, anan konde WhatsApp. Ko kotam akere ak abirchini bichu bo koi alei, ko ng'o noni? Ko komwoon kolenchon nonon ko pastayat age kole nebo Faith. Kole nonon ko pastayat age nebo AIC. Uwon kwoker chebo AIC mising. Alen amun en AIC reu. Amache awekwok kongoi amun molotuchu bichu bo kanisosiek alak. Momwa ole konyolu komi Katolik kila reyu sikopangan tugukwak. Kopangan. Ongilosun Jeiso Kristo. Ngoberurok Cheptalel, ako mong'etu kounoton. Yan kabit ng'alek cheu chu, ongiamden tugul, echek tugul, kanisosiek tugul. Kit nekitamwoe kityo, kotam ngiamdoi, kiamdoi kityo pastaek, ngeng'et kityo kiamde, kong'et katekista kwamda, kong'et potiriot kwamda. Lakini tomo kaakas kele raini kemoche kiamdechi pastaek, ongilosun Jeiso Kristo. Amoche besyo ak echek kiamdewech ak echek. Nan amwa ng'olyon agenge netinyech echek ko ki katekistaek ak pastaek ak potirisiek ak kandoik chombo kanisa chon tam kwamdoi kila. Amache ongitakiamde en chomyet. Amache kitakiamde en chomyet. Kikowe emet age nekikuren, maton amwa kainet. Ak atobobur en yoto. Keng'alal ak biik chemiten yoto, pastaek, kole atinye biik en kanisa. Kole atinye, kole akine atinye biik en kanisa. Kole akine atinye, ale ak ane, atinye ak ane. Ongilosun Jeiso Kristo. Lakini kitun kebore keker biik chemiten kanisa, ko ng'ete pastayat koba komut chebo kanisetab AIC en kanisetab AIC ko. Ak konyon konde kanisenyin ko orit. Ak konyon kolenjin karoamdechi kakobwa. Keamdechindo ano chito nekemutu nekikosik nemiten ko orit ak inyon inde kanisa orit? Kit nekomoche amwa ko nenyi. Komoche amwa ale ongitakeonaten ine. Ngot komi chito nemi kanisa ongebakach korok kele mi kanisetab AIC, mi kanisetab Faith, mi kanisetab sijui Church of God. Ongebakach korok chon kakoba ko. Ontakewon bichu chu mobwone ne chon tomo kai kekerchi kanisa. Ongilosun Jeiso Kristo. Karokas pastaek? Kong'eten ra amoche keng'et ine ak kinam ine ak kebe ine kebe kokwet kele ng'o netomo kwo kanisa en kokwet. Asi koron any inyo ikuron ilenchon kwoamdechi biik kwei kokobwa kanisa. Ko nonyoker ko biik che mpya. Maton aker nekayobu AIC komiten kanisetab Faith. Anyoker nekomiten kanisetab Faith komi Church of God ak ilenchon kwamutu biik kobwa kanisa. Koimutunde ano en kanisa kokomi kaniset ingo inyo imut kwo kaniset ingo? Tomo keyai kasit en yon. Kamwochini pastaek ale tomo keyai kasit. Ongeyai kasit kimutun bichu. Ongikochingei kenyit agenge ko kaketar bichu tugul chu mabwone kanisa ko kakinyit ko kanisa. Sikinam any kepangan kele nyolu kiumchingei oinon. Ongilosun Jeiso Kristo. Kepangan any kele bas kakikesi ko bichu. Kiumchigei oinon agenge. Ongilosun Jeiso Kristo. Ko ngo kakile Katolik ko makibwan tugul Katolik. Ko ngo kakile AIC ko makibwan tugul. Ko ngo kakile otestai en yon omi ak oamdechi amaton kotakomanda. Ko makakomieit emet. Ongilosun Jeiso Kristo. Ko noton nekokose taamdechi rany ak ichek pastaek. makaak kiamdewok ak okwek chu ka chekwok, ongilosun Jesu Kristo. Kamoche awekchi kongoi kora kanisetab Catholic ne ineken kora en boisiet nekoyai kong'eten kingobit ng'alechu ko kiakase omiten ireyu. Kakobwa patirinik kora akichek ireyu. Ole kokimi Kapkatet ko kokimi kora ketienonu keyoe boisiet age tugul nebo kanisa, toretet age tugul. Amache kokonok Cheptalel kimnatet ak koberurok en ole obendoten. Amache ketiengei, awendi atore. Amache ketiengei kityo ng'oliondo nekakakimwa kele oripsen ak okenisye ak osoe. Okere siku hizi ra komako ng'alekab keng'ololchikei, ng'alekab kesochikei. Imuche ing'ololchi chito ngomiten oret yon kowalak ak kowalak tuguk chekokeng'ololchi ko kit age. Lakini nisochi koteleli saet ak kotoret chichoton en ekosiek tugul. Inomi obendoti ko oeng ine, ko ochoronok, ko kor obestosi isochi chorweng'ung. Ilenchi wei, siketuiye. Ma lazima ati saa kekose, ile ngwo chorwaninyun kityo koit kaa komie, ak kobo kobur komie kot ketuiye betut age. Kosoun akine kole kot ketuiye betut age. Nomiten en kanisa, ongesochingei. Kakong'et saet nekesoe ra siku hizi, kesoe kityo, kesoe kesomchinikei echeket. Matatun kotakesochikei. Ongesochingei amun echek ko ng'wenduni ko kesoben sautikab chito age. Akile mi chito neingen kosa kosir age, ak komi neingen kwamda kosir age. Yai chitugul boisieng'ung, neingen isa, isochi chito age. Neingen iamde, iamdechi biik. Ongilosun Jesu Kristo. Ngolosun ak Baba, ngolosun ak Werit, ngolosun ak Katoltoleiwet ne tilil. Ngolosun ak Baba, ngolosun ak Werit, ngolosun ak Katoltoleiwet ne tilil. Ngolosun ak Baba, ngolosun ak Werit, ngolosun ak Katoltoleiwet ne tilil. Amache asom biik oeng koyob kanisa asikosa icheket nekata echek tugul. Kotien tiendo nebo saet ak kobwa tai ireu sautikab konik kosa nekata kanisa tugul. Ak asom ongeng'etien echek tugul. Kaker obi konesi, mamoeni. Ko kechoboksei ne kibendi nguni kirerit yun. Biik chesoe obwan tai ireu. Marich emet, akere borchingei kobwa. Amarikit yeketebe. Sautikab konik, Cheptalel Kwanda, Cheptalel Werit, Cheptalel Atondeyet ne tilil, mache kewekun kongoi en kakaikaet nekoikaikaech. Kiptayat Yesu Kristo, kasa akobo family ni Kamuktaindoni, ale sitestai ikochi en muitaet inye Kamuktaindoni, ak itestai irip icheket inye kora Kamuktaindoni ele bendoten. Ak inye kora neipongoni ikere nafasi nekomiten Dorcas Kamuktaindoni, sikoboiboikitun icheket. Kiptayat kisomin ikaswech sautikyok. Cheptalel Kwanda, Cheptalel Werit, Cheptalel Atondoyet ne tilil. Kakibwan taing'ung Baba en lang'atut nemie neuni sikemwoun kongoi. Kongoi Kiptayat amun en ripseng'ung noton nekiriribech kong'eten ming'inotenyon akoi nguni. Kiptayat Jeiso kimwoun kongoi kora ot en toretet nekoitoretech kong'eten kingobit ng'alechu Kiptayandenyun ko kiimi kobotech. Kongoi Kiptayat amun kirikaikait ombo Arap Cheres Kapchumwa komugul Kiptayandenyun. Kongoi amun kiyokchi Mikael netilil asikobit kotelel ak korib icheket. Kiptayat Jeiso ingen lakwet nekorimut, kisomchini inendet asikobit ikanapte kwo kipsengwet amun en nyalulnatenyin. Kiptayat kisomin ikaswech sautikyok iman. Kiptayat kisomin ikaswech sautik. Cheptalel Werit, Cheptalel Atondoyet ne tilil, kakibwan taing'ung Baba lang'atut nemie neuni sikobit kewekun kongoi en ripseng'ung ak chomyeng'ung. Cheptalel Kwanda, ingen akot akobo betuni inye Cheptalel Kwanda. Ingen akot akobo kainyon inye Cheptalel komugul. Kasom ale sikoi kakaikaet neyobu taing'ung inye Cheptalel. Kora inye Cheptalel Kwanda, ingen families cheterter chekakobwa koi inye Cheptalel Kwanda. Asome ale simut icheket inye Cheptalel Kwanda chebune kelyek anan chebune karishek chekiyoe werikab biik. Cheptalel Kwanda, ingen okot barnotikyok en ole bendoten inye Cheptalel. Ng'ot icheket inye Cheptalel en ole miten en boisionik anan chemiten en sukul. Cheptalel kwandanyon mamuche ator amwa kiy age tugul, asome chon ale Kiptayat. Kiptayat kisomin ikaswech sautikyok iman. Cheptalel Kwanda Kamuktaindet, ingen tupchosiechu kakobwa ireu Kamuktaindoni, ingen yechobokse kowekyigei korikwak kora, kosom ale sikobakach kalyet en yu ak konyorta kalyet ole bendi Kamuktaindoni. Somin chondo tugul ak kemwoe kele Kiptayat. Kiptayat kisomin ikaswech sautikyok. Okesom Maria kametab Cheptalel ak kamenyon kosomwech kotak sautikyok en saetab ibwat. Ibwat webergeyan Maria nemie ile tom kekas kele age tugul nekimwechi ripseng'ung, nekosom toreteng'ung, ak komach sochineng'ung, ko kikimeto en yuton. Korogenin amwechinin ee kamenyun, bergeyan nemotinye kerkeit. Koranyon atelel en taing'ung, ane kimwokisio, kametab ng'olyotab Cheptalel, amewech ng'alekyuk, tai kaswon ak iyoiwon. Ee Cheptalel nekirwochinin kotugul amun i kimnatenyon. Kas sautikab lagokuk, konech chekokesom kenyoru iman, kisomin en kainetab Jesu Kristo ne Kiptayandennyon. Amen. Ongetoboten kiten. Ongelosun Jesu Kristo. Kangetesetai, ko kakere kakoit sister neyobu Bakita. Amache akochi nafasi komwa pole asikemwo kit age neisibu. Karibu sister. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Amache aib nafas ini awekyi Cheptalel kongoi amun en betut neb raini, ako mising en zawadi nebo Dorcas nekikinai inendet, ak kenyisiek chekikochi inendet en ng'wonduni. Kachelewan, kokitindoi exams, KNEC exams, kami wanafunzi chekoyoe KNEC exams, so kakilen ketar koron turudishe kwa container asikebwan, na tumekuja na wengine. Among'u ale kaa kong'alal chekokabwa. Yeah, tuko karibu 30. Dorcas was a hero. She's an icon. She's a great girl and very obedient. Mara mingi ko kit nekekochi Dorcas, anafanya kabisa dedicatedly. Hata after finishing, we could call her mara mingi. Kekure, I think even through the brother, we could call her, akimut anywhere we want to go, like if we have functions, she was the best, especially in practicals. So kikichome kabisa Dorcas, ako ki chito ne ki roho safi. We will really miss her, and we only pray that may God grant her eternal rest. She did her best while she was alive. And maybe I could even tell the youths that yon, as a youth, ko kararan yon kakikonin kiy, you do it dedicatedly. Kimeleini Dorcas fanya hii na atoroke ama afanye nini. She could do everything you tell her dedicatedly. And that is what really inspired me in her. She could hardly hear, eh? Lakini kining'ololchi koebe it kabisa, akokas kit nekaimwochi, akokonyit. So I really will miss Dorcas. Sincerely will miss her. And even the students can attest to this, eh? Like, you saw, chekitare tugul, tumetoka far and wide. Hatukujua tutafika. We are around 30, eh? Na kila mtu ametoka mbali mbali 'cause we had closed school, apart from maybe chu koyoe exams, chekakibwone tugul inguni, hawa ndio tumekuja pamoja. But the rest, the alumni, they are all here just because of the good heart Dorcas had. So we really say that pole to the family. We pray that God may console you in everything that you are doing. The Almighty God will fill that gap that Dorcas has left. Otherwise, motinye ng'alek chechang amu Dorcas has left. Otherwise, kikurenon Sister Margaret Martha, the principal, Santa Bakhita TTI Bomet. Poleni sana. Thank you very much, sister. Kongoi en ng'alek chekakomwa sister. Tindo college neo en Bomet. Yon imoche imut lakwet kwo college, imuche iwochike anan iwochike students chon komi yon anan staffs chechik. Iwochike sikomutun lakwet kotrainenun en yun. Ongilosun Jeiso Kristo. Amoche aib nafas ini en ngot pastaek chemi yu, amoche ong'etye en ole omiten. Ng'et kityo en ole omi, amun uon ngot ong'etye otoku. Pastaek chemi yu chebo kaniset age tugul, chebo Faith, chebo AIC, chebo ano. Pastor. Pastor. Alen kasib kowaitake. Nibuch kokere agenge nekatakomi yono. Ko kongoi, kongoi, kongoi. Amoche weri kaibe program, ak amoche awekun kongoi en boisiet nekeyai. Keib Pastor. Amoche awekun kongoi amun en program nekeib nekakararanit, koker makitwou en yu, kokakikere kotesetai komie. Yon kakiib program kokoit, bana kobitu ng'ala, lakini kamieit amun kachop komie. Nan akochi kong'alal kidogo. Sawa sawa, alen kaketar neit program nebo kanisa, ak amwachi ak ane kongoi en nafas nekokonon. Among'u ale icheket cheketech kityo keviewni the body, ak kekonech kit nebo support, nekimuche kinde support chito neko mara komeitu, anan ko sukariat nekobo pole, sikeket komosato. So otherwise, ko kongoi mising. Ane ko Aaron Arap Ng'eno. Kale ako abo kokwet. Ako kijanandani kakilenen kikowo Bomet, ko werinyun netai. So kimwoe kongoi. Amun en Dorcas ko ko barnotiot, ko amoche akochi agenge en barnotik konyon komwa ng'olion. Barnotiot agenge en yo konyon komwa ng'olion nekata barnotik tugul. Ak ing'et ichokune, kokoi nafas. Ongilosun Jeiso Kristo en koikeny ak koikeny. En kainutikyuk kekurenon Chelangat Anastasia. Matindoi ng'al chomwoe lakini amwoe pole en Dorcas, amwochini the family to Dorcas. Sorry, Dorcas was one of our youths. Kingemi ak Dorcas en youths, ko ki active Dorcas, ko kingolen Dorcas ngeyai kole, koyoe. Ko kimaesho Dorcas. So, amwochini Dorcas, kimisenin en youths kabisa, lakini pole, pole kabisa. Akoi yon kokakibochi tioniton ng'alalet nekobo betutab raini, mwaetab pole nekobo betutab raini. So kimoche keker borto ak en biik chekomoityi harambee komiten kikabut kora tai yon. Imuche inde kora siketoketoreten boisiet nekotestai. Kokas ole kongomioni lakwani kokomiten olimbo Narok. Ako koloo Narok ak oli koloo. Komoche toretet. Ako boisien kora kerichek chekokiboisien kokakile ko kerichek chekokali ko kaokas keng'olole. So amoche kebwan kouni. Amoche kebwan kouni. Amoche obwan obunu nibo meto, no. Amoche obunu nimbo lekem ole, ak obwan ole inyoiker borto. Matikerunen yon ibunu nombo lekem. Amoche konam family olon tieni wanakwaya. Ongikoi nafasi family koron. Family, ongeng'etyin basi. Isaac. Walakun ako amae family obwan komasi. Koba yuno. Koba yuno sikobit koik rahisi. So kikochi nafasi family. Anet, twende hivi. Kobureni. Anet, kobureni. Ongechakten tafadhali. Family amache obe komasi. Amache obe komasi sikor koik rahisi. Mwende hapo. Kot komi support age tugul komi kikaput nemiten ireu. Ako kikochikei nafasi komi ye kebune en batai yono. Batai yu. Ongikoinkei koik nafasi. Na turudi huko nyuma. Ongebe yun asikor kepangan yekibenditoi komasin. Ongikoinkei nafasi kowek biik alak ko. Mi biik chewekse en yu, ongikoinkei nafasi. Ongechakten tafadhali. Ak ongikoinkei nafasi kowek biik chekakoker en ireu. Mercy. Ongikoinkei koik nafasi. siku zote. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi, nishike mkono, dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi, simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi. Ongikochi yokwek nafasi, ak ongeweken komasin yuno. Nishike mkono, dunia yatisha. Ongebe komasin yuno. Ongebe batai yuno. Tangu mwanzo nimekutegemea wewe, uniongoze safarini ya ukombozi. Pole pole nifikishe kwa raha ya milele, niishi nawe katika utukufu wako. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi. Ongikochingei okwek nafasi sikobit kowek biik alak. Twende tu pande ule. Simama na mimi, rafiki wa kweli, siwezi bila wewe Bwana, simama na mimi. Ongikochingei nafasi en metoiwek. Dunia yatisha, ngome na mwamba wangu Bwana, simama na mimi. Ongebe okwek komasin yuno, ongikochingei nafasi. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani. Ongikochingei okwek nafasi keweke batai yuno. Imani nimeilinda. Okoin bichon wekse yono nafasi yo. Okoin bichon kowek korok. Mengi yalinikabili, lakini Mungu aliniokoa. Msimame kwanza kidogo kowek bichono. Shukuru kwa kuwa mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Asante Mungu, asante. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Katika sala nilikuomba nawe ukanitia nguvu. Ulinionyesha njia ya kupita, japo kuteleza sio kuanguka, nawe uliniinua na kusema, mwanangu, songa mbele. Nimeumaliza, nimeumaliza. Tupeane nafasi tafadhali. Kowek biik alak en yono. Nitakusifu Bwana siku zote, nitakutukuza wewe, ndiwe kimbilio katika shida, katika raha, mtetezi wangu wa maisha yangu, nitakuabudu milele yote. Amina. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Jackie, saidiana hapo. Ongisiptengei en yono. Kokochin bichono kotoret inendet, ak ongisiptengei en yono. Tusonge tu. Tusisimame tafadhali. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Nimeumaliza. So, ongebe okwek komasin yuno. Nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Tazama magumu mengi yalinikabili, lakini Mungu aliniokoa. Nami leo namshukuru kwa kuwa mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Asante Mungu, asante. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, nimeilinda imani, nimeilinda. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani. So tupeane nafasi. Tupeane nafasi hapo tafadhali. Katika sala nilikuomba nawe ukanitia nguvu. Ongikochingei okwek nafasi en yu. Ulinionyesha njia ya kupita japo kuteleza, sio kuanguka, nawe uliniinua. Twende tu huko tafadhali. Ongikochingei nafasi yo. Kusonga mbele. Nimeumaliza, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza mwendo, nimeumaliza imani, Nikihesabu na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Hakuna mwingine, ni wewe. Yesu ni wewe tu. Peke yako ni wewe. Yesu ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya, nimeona ni wewe tu. Peke yako ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka ulionitendea, ninakumbuka magonjwa ulioniponya, ninakumbuka vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka yale Mungu uliyotenda. Oh, ninasema ni wewe, Bwana, ninasema ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe, Yesu, wewe ni wewe tu. Umetenda haya, ni wewe. Wewe ni wewe tu. Hakuna mwingine ya wewe. Bwana, ni wewe tu. Nani awezaye kutenda uliyotenda Bwana? Nani angelipa gharama uliyonilipia? Kumbe si wenye mbio washindao michezo, wala walio hodari washindao vitani. Nimeona watumwa wakipanda farasi, e Bwana, wala si wenye hekima wapatao chakula. Bwana, nimejumulisha, nimetoa, nikazidisha, nikagawa. Wewe, sijaona mwingine, e Bwana. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Hey. Ni wewe tu. Umetenda haya. Ni wewe. Ni wewe. Hey. Ni wewe tu. Umefanya yote. Ni wewe. Ni wewe. Hey. Ni wewe tu. Ni wewe Bwana. Ni wewe. Ni wewe. Hey. Ni wewe tu. Umetenda haya. Ni wewe. Ni wewe. Hey. Ni wewe tu. Sifa zote ni zako. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Oh, ni wewe Yesu. Ni wewe. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Ni wewe. Ni wewe tu. Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Hakuna mwingine, ni wewe. Yesu ni wewe tu. Peke yako ni wewe. Yesu ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya, nimeona ni wewe tu. Peke yako ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nikikumbuka nikagawa. Wewe, sijaona mwingine, e Bwana. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe Bwana. Ni wewe, hey, ni wewe tu. Umetenda haya. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Umefanya yote. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Umetenda haya. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Sifa zote ni zako. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Oh, ni wewe Yesu. Ni wewe, oh, ni wewe Bwana. Ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe tu. Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Hakuna mwingine, ni wewe. Yesu ni wewe tu. Peke yako ni wewe. Yesu ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya, nimeona ni wewe tu. Peke yako ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka ulionitendea, ninakumbuka magonjwa ulioniponya, ninakumbuka vita ulionipigania, ninakumbuka safari umenitembeza, ninakumbuka yale Mungu uliyotenda. Oh, ninasema ni wewe Bwana, ninasema ni wewe tu. Ni wewe, ni wewe Yesu, wewe ni wewe tu. Umetenda haya, ni wewe. Wewe ni wewe tu. Hakuna mwingine ya wewe. Eh, Bwana, ni wewe tu. Nani awezaye kutenda uliyotenda Bwana? Nani angelipa gharama uliyonilipia? Kumbe si wenye mbio washindao michezo, wala walio hodari washindao vitani. Nimeona watumwa wakipanda farasi, e Bwana, wala si wenye hekima wapatao chakula. Bwana, nimejumulisha, nimetoa, nikazidisha, nikagawa. Wewe, sijaona mwingine, e Bwana. Ni wewe, ni wewe tu. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Umetenda haya. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Umefanya yote. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe, hey, ni wewe tu. Kuna kipindi mtu aweza kuvunjika moyo anapoona mambo yake hayaendi Mungu. Wengine hata hujiuliza Mungu yuko wapi wanapopitia magumu ya kuvunja moyo. Nakwama wapi? Au imani sina? Tatizo nini nione yote haya? Nakwama wapi? Au imani sina? Tatizo nini nione yote haya? Kwa Yesu naamini bado ninazo nguvu. Taweza, ntainuka hata ninaposhindwa. Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, taweza, taweza. Ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi ntaweza. Kusahau maumivu ya moyoni taweza, taweza, taweza. Nikae nitulie na yeye taweza, mimi nitulie na yeye taweza. Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, taweza, taweza. Ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi ntaweza. Kusahau maumivu ya moyoni taweza, taweza, taweza. Kisha nikae nitulie na yeye taweza, mimi nitulie na yeye mimi ntaweza. Taweza, taweza yote ntaweza. Taweza Baba maisha, taweza kwako kuomba, taweza Yesu kusali, taweza Baba kutii, taweza tu. Hata kwa yale mambo ninasubiri yafunguke, yale niliyoomba na kusubiri unijibu. Nakuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena. Nakuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fanya, hebu fanya tena. Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, yeye taweza, taweza. Ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi ntaweza. Kusahau maumivu ya moyoni taweza, taweza, taweza. Kisha nikae nitulie na yeye taweza, mimi nitulie na yeye taweza. Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, taweza, taweza. Ndoto zangu kuzitimiza pia mi taweza, taweza, mimi ntaweza. Kusahau maumivu ya moyoni taweza, taweza, taweza. Kisha nikae nitulie na yeye taweza, mimi nitulie na yeye mimi ntaweza. Kuna kipindi mtu aweza kuvunjika moyo anapoona mambo yake hayaendi Mungu. Wengine hata hujiuliza Mungu yuko wapi wanapopitia magumu ya kuvunja moyo. Nakwama wapi? Au imani sina? Tatizo nini nione yote haya? Nakwama wapi? Au imani sina? Tatizo nini nione yote haya? Kwa Yesu naamini bado ninazo nguvu. Taweza, ntainuka hata ninaposhindwa. Katika yeye anitiaye nguvu mi taweza, taweza, Taweza. Ndoto zangu kuzitimiza pia mi. Taweza. Taweza, mimi ntaweza. Kusahau maumivu ya moyoni. Taweza. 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 Nikae nitulie na yeye. Taweza. Mimi nitulie na yeye. Taweza. Ika yeye anitiaye nguvu mi. Taweza. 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 Ndoto zangu kuzitimiza pia mi. Taweza. Taweza, mimi ntaweza. Kusahau maumivu ya moyoni. Taweza. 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 Kisha nikae nitulie na yeye. Taweza. Mimi nitulie na yeye. Mimi ntaweza. Taweza. Taweza yote, ntaweza. Taweza Baba, maisha. Taweza kwako kuomba. Taweza Yesu kusali. Taweza Baba kutii. Taweza tu. Hata kwa yale mambo ninasubiri yafunguke, yale niliyoomba na kusubiri unijibu. Nakuamini Yesu, hujawahi shindwa, umewahi fa.